Halo, salam sehat, salam sejahtera. Terima kasih buat subscribernya saya. Semoga diberikan sehat selalu, panjang umur, murah rezeki. Kali ini saya akan membagikan gimana sih caranya bikin sound of text. Baiknya sih ya guys, kalau bikin suara itu suara pribadi, jadi bisa mempunyai ciri khas. Tapi kalau seumpamanya kalian istilahnya pingin pakai sound of text, kalian bisa masuk aja langsung ke aplikasi Google, ketik yang sound of text kayak gini ya guys caranya ya guys. Nah, kalian download yang paling atas. Terus kalau udah loading kayak gitu, kalian tinggal tulis apa yang kalian ucapkan, umpamanya Assalamualaikum guys. Nah, kayak gini kalian langsung diketik tombol yang bawah. Nah, kalian bisa cek tadi yang suara kalian tulis, umpamanya pengen kalian coba dengarkan, kalian ketik play. Guys, itu yes. Maaf guys. Kalau kalian pengen download, ketik aja download. Untuk memudahkan kalian lagi, subscribe and like kayak gini. Subscribe, like, tekan. Kalian bisa play ataupun download. Kalau pengen di download ke musik gallery, kalian pencet download aja. Ntar secara otomatis masuk ke musik galeri kalian guys. Nah, subscribe, like. Nah, kalian bisa langsung download biar masuk ke musik galeri kalian. Kata-katanya terserah yang kalian mau gimana. Itu kayak gitu ya guys, cara download sound of text secara Google Sound. Untuk lebih detailnya lagi, kalian bisa cek ke ke musik kalian. Nah, ini guys, saya udah download yang subscribe, like, and tekan tombol button. Nah, kan bisa di download guys. Oke, kayak gitu ya guys. Terima kasih untuk selalu watching. Jangan lupa komen, ikuti langkah-langkah tutorial lainnya dari saya. Terima kasih, semoga sukses selalu. Salam sukses, good luck, bye bye, thank you for watching. Assalamualaikum.